আর লম্বা জীবন কাটাতে পারে। সময়ের মূল্য দিলে এইচআইভির ওপর কন্ট্রোল হবে। গর্ভাবস্থার প্রথম পরীক্ষার সময় এইচআইভি আর সিফিলিস টেস্ট অবশ্যই করাবেন। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। तुम लोगों को पता होना चाहिए कि साथ पढ़ने, उठने, बैठने, खेलने या साथ में गाना सीखने से एचआईवी नहीं फैलता। इसलिए एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। आपके एचआईवी स्टेटस के कारण कोई भी भेदभाव करता है तो इसकी शिकायत राज्य के ऑम्बुड्समैन के पास दर्ज करें, क्योंकि एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। জাতীয় মানের চলচ্চিত্র শিক্ষা এখন ত্রিপুরার টিএফটিআইতেও সম্ভব। টিএফটিআই অর্থাৎ ত্রিপুরা film and television institute রাজ্য সরকারের তথ্য সংস্কৃতি দপ্তরের একটি শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, যার সহযোগিতায় রয়েছে কলকাতার সত্যজিৎ রায় film and television institute. এই প্রথমবার TFTI screen acting এবং film and video editing এর এক বছরের post graduate certificate কোর্সের আয়োজন করেছে। শিক্ষার্থীদের সুবিধার জন্য রাজ্য সরকার কোর্স ফি এর বেশিরভাগ বহন করছে। এটা একটা অভূতপূর্ব ঘটনা। আপনারা অনেকেই আবেদন করেছেন, যারা এখনো আবেদন করতে পারেননি এই কোর্সগুলোর জন্য, তাদের জন্য সময়সীমা বাড়ানো হয়েছে। বর্ধিত সময়সীমা এবং আবেদন করার নিয়মাবলী জানতে এই ঠিকানায় যোগাযোগ করুন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. YTF ni damrokmung bai paithago mwthagwi tonjakha Damchara amchaini IGGL company ni gas pipeline ni samung. Jagathai naharjaknai lukurokno compensation rwjakya sak samung mwthagwino tonjaknai hwnwi sakha YTF ni haste achukphung Suresh Debbarma. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Tipra Motha tei CPIM bodol yakarwi 200 family ni 610 voters romkha BJP bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP bodolni ojomarok. Lakai rwnairokni bwskango bithi chawi thwikha khoroksa bwrwi, thwinaini mung Moni Dotto. Patimung Bishalgarh Jangalia amchaini koktwma. Haino hai swi warjagwi sago dukhu mankha chwraino khobwi khorokba bororok. Patimung Donpur amchaini koktwma. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Salchidok kwmajak tongmani yagulo nogo kiphilwi phaimani yagulo thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Phalguni Loskor. Patimung Sunamura Dalia Loskor para amchaini koktwma. Arunachal Pradesh o Odurtu 3.2 Mixed Martial Arts Tournament thwngwi gold medalist manmani yagulo hasteo kiphilwi sokphaikha Tripura Legends ni wngwi thwngwinai Sudip Jamatia. Tabuk koktwma sukrubwi. YTF ni damrokmung bai paithago mwthagwi tonjakha Damsora amchaini IGGL company ni gas pipeline ni samung. Jagathai naharjaknai lukurokno compensation rwjakya sak samung mwthagwino tonjaknai hwnwi sakha YTF ni haste achukphung Suraj Debbarma. Dal bidal kokthum bedogo koktwma awaimung khlaijakmani yagulo paithago IGGL company bai thokaijaknai Damsora amchaini lukurokni ganao bachalaikha YTF. YTF ni damrokmung bai paithago mwthagwi tonjakha Damsora amchaini IGGL company ni gas pipeline ni samung. Jagathai naharjaknai lukurokno compensation rwjakya sak samung mwthagwino tonjaknai hwnwi sakha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni dagimung manwi kwraksalo North Tripura hangkorni bisingo khopjaknai Damsorani Narendra Nagar Halam Bosti amchaio thangwi soikha YTF ni haste ojomarok. Narendra Nagar Halam Bosti amchaio thangwi soikheno IGGL company ni ojomarokno samung bon khlainani bagwi damrokmung rwkha YTF ni ojomarok. Next time it will be more than 14 people. So we request you wholeheartedly, until unless if the solution not come to the beneficiaries, don't stop the work. You give all the compensation and you can start your development work. We are not here to stop your work. लेकिन किसी का rights नहीं है घर में जाके धमकाना एक आईजीजीएल के नाते में। ये लोग अपना जमीन भी छीना ले जाते हैं और खुद धमकी भी खाता है, तो नहीं होता है ना। Maybe they are uneducated, they are illiterate, but we are not. He is not my brother. He is not my relative, but he is my Tiprasa. That's why we are came here. Let's go to SDM, let's go. No, no, no. First, आपको solution, then you work. We are not against any development. No solution, no work. We are not against any development. We support development, but it needs to come in a proper way. और आप ड्यूटी पे, आपके सामान आप ड्यूटी पे। Dadak sidak IGGL company ni ojama rok bai koklam salaimani jorao jaga thai naharjaknai rokno compensation rwjakya sak samung chengwi manglak hwnwi srai srai damrokmung rwkha YTF ni haste achukphang Suresh Debbarma. Chwng oro tini Damsora o phaikha, chwng no jotono sio, chini bubagra kaisa Facebook o kaisa post khaimani tei bo live video bo phaikha. Si chwng tamo nukha oro jaga IGGL. IGGL obo sudu Damsora simi wngya. Joto Tripura o wngwi tongo, kintu Damsora o khe tamo wngwi tongkha o jaga o phaiwi oro chini Tiprasa rokno, chini borok rokno jaga nawi borok kuno compensation riya, je bongni muchungtwi borok khaiwi tongkha. And I hope it is totally under the concern of Government of Tripura hai se. Omo Government of Tripura sibo, Chief Minister sibo, sitwi yang khai tongo tangwi ADC area, Tiprasa area o bomma hai khe Tiprasa rokno dongso khainani bai ang uansukgo hai se. And ang nukha, even ani own area Jampuijala o IGGL ni samung choli tongo. Jampuijala IGGL ni samung choli tongo. Kuno dino phano nukya kho je police force rwui, police force rwui jota jaga no samung khainani. But chwng tini oro tamo nukha, police force rwui ek tara, dui tara, sub inspector, inspector oro thepaui oro borok no tin dom kiri tongo. Tini khairokma singcha chini borok jaga jaga o nini ha, nijini hano o tabuk hai khe thwngjagwi tongo chwng. Nijini hani nokphangno chwng tini o jaga chwng tini chakor swnamjagwi tongo. We are like slaves in our own state. So we, the Youth Tipra Federation, will never ever keep silent on this. Otherwise, we are going to have a bloodshed. This is my promise. Nang hangkhe chwng thwi phunuknai phano ase. Chini khoroksa, not a single inch of Tiprasa land will be provided to any illegal construction. We are not here for any development. Chwng oro kuno development ni samungno chwng oro bada khaiya. Kintu Tiprasani jagano illegally babe najagwi tong hangkhe, we won't keep shut. Chwng, we won't keep shut our mouth. Chwng siring tonglak. Abo chini rights. Because chwng a jamanani Tiprasa ni ta uansukdi tabuk, chwng o jamanani Tiprasa hai se. Chwng obono chwng Youth Tipra Federation, Bangladesh border o thangwi Bangladesh border kwrwi oborok nai hai se. So Government of Tripura kisa omono nainani wngthung, je compensation rwnani wngthung, jotono jani jani manthaino manani wngthung. Tini oro kwbangma bura buri chwk kabo kaka koko wngwi borok tini kaisa no hope, samno hope, only bubagrano hope. Tamni bagwi? Because bubagra samung kaham khaimani bagwi. Not hope even for the chief minister, not hope even to the government. Tamni bagwi? Abono kaisa reason. Lukurokni bwskango khoroksani bagwi no kaisa hope tongo, abo chini bubagra hai se. Kintu tomungno bwskango om hai khe chini borokno illegally babe land no najak tongkhe, jaga najak tongkhe, chwng siringle tonglak hai se. Bigger protest wngnai, nang hangkhe bongni o je IGGL ni pipeline tongmani chwng pura khitar rwnai hai se. Abo bai chwng koyo, chwng muchungya am hai development wngthung, Tripura o gas nango, joto jaga no gas thangthung. Kintu kwbangma Jampuijala hai jaga o wngphuru tang om hai wngya. Kwbangma jaga wngwi tongo, nini Khowai district o wngwi tongo, nini Gumoti district wngwi tongo, aro khe tang wngya. Tamni bai why only in North district? Because they are uneducated, because they are illiterate. Aboni bai de bongno tini hai khe jaga nana jagwi bor tini samung khai tong. We won't keep silent hai se. Government ni samung government khai tong, chwng public ni samung, chwng Tiprasa ni samung. Tiprasa wngwi chwng khainai hai se, abo chini duty. Yang tei khaksa phaising YTF ni bwkhaktwi sanmung tisajakmani yagulo samung mwthagwi tongnani bagwi gosi naharkha IGGL company ni ojama rok. Aswk YTF ni visit khlainai rokni bisingo tongo YTF ni haste tangphang Suraj Debbarma, YTF ni haste ojama Jiten Debbarma, Suel Debbarma, Prashant Debbarma no khobwi kubun ojama rok. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Tipra Motha tei CPIM bodol yakarwi 200 family ni 610 voters romkha BJP bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP bodolni ojamarok. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Bagma mondolni saktharmung bai Bagma Bidhan Sabha kilao bodol swlaimani panda khlaijakha. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwi manjakha GS Bipin Debbarma tei MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. O salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo CPIM bodol yakarwi 200 family ni 610 voters BJP bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha BJP bodolni ojamarok. Aswk puilano pandao manjaknai narwkairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwi bo sakha Mann Ki Baat khwnalaimani panda talni paithak koktwsalo khlaijago hwnwi. Bande! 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 Jotono khulumkha. সবাইকে নমস্কার। আজকে বাগমা কেন্দ্রের কিল্লা বাজারে যে 200 ফ্যামিলির প্রায় 610 জন ভোটারের যে জয়েনিং প্রোগ্রাম ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে বিভিন্ন পার্টির থেকে আজকে এসেছেন, সেই উপলক্ষে আজকের এই আয়োজনে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন সবার আদরণীয়, একটু আগে যিনি যার মূল্যবান বক্তব্য আপনাদের সামনে রেখেছেন, যিনি বহুদিন ধরে এই বাগমা কেন্দ্রের সমাজ সেবা থেকে শুরু করে সমস্ত বিষয়ে মানুষের যখন দুঃখ দুর্দশা, যখনই সুখে দুঃখে সবসময় কাছে পান, এই এলাকার জনপ্রিয় বিধায়ক তথা প্রাক্তন মন্ত্রী, আমাদের সবার আদরণীয় শ্রী রামপদ জমাতিয়াজি, আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন ভারতীয় জনতা পার্টির জেনারেল সেক্রেটারি, ইনিও ওনার মূল্যবান বক্তব্য আমাদের সামনে রেখেছেন, শ্রী বিপিন দেববর্মা মহোদয়। তাছাড়া আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন শ্রী বাগান হরি মলসম, বিএসির চেয়ারম্যান, এবং যিনি স্বাগত ভাষণ আমাদের সামনে রেখেছেন এই মণ্ডলের যিনি মণ্ডল প্রেসিডেন্ট শ্রী অমর জমাতিয়া মহোদয়। তাছাড়া এই জনজাতি মোর্চার যিনি সভাপতি শ্রী কাঞ্চি কুমার মলসুম মহোদয় এবং আমাদের পার্টির এই বাগমা মণ্ডলের বিভিন্ন পদে যারা আসীন আছেন এবং এই এলাকার মা ও বোনেরা এবং যাদের জন্য আজকের এই আয়োজন, যারা আজকে দেরিতে হলেও বুঝতে পেরেছেন যে ভারতীয় জনতা পার্টি ছাড়া এই রাজ্যকে উন্নয়ন করা যাবে না, এই বাগমা কেন্দ্রে উন্নয়ন করা যাবে না, এই দেশকে উন্নয়ন করা যাবে না, তাদেরকে আমি সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমি সর্বপ্রথম যারা আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে আজকে যোগদান করছেন, তাদেরকে আমি ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে আমি স্বাগত জানাচ্ছি। ওনাদেরকে আমি সাদর আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। ভারতীয় জনতা পার্টি আপনাদের আসার ফলে এই বাগমা কেন্দ্রে নয়, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির ত্রিপুরা প্রদেশে আপনারা শক্তিশালী করবেন। বন্ধুগণ, গত পরশুদিন আমি আশারামবাড়িতে গিয়েছিলাম। আপনারা সবাই জানেন যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির মন কি বাত অনুষ্ঠান মাসের শেষ দিন, প্রতি রবিবার, শেষ রোববারে ওনার মন কি বাত অনুষ্ঠান হয়। সারা পৃথিবীর মধ্যে একটা আলোচ্য বিষয় যে মন কি বাত অনুষ্ঠান পৃথিবীর আর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান কোনো সময় করেন না। সেই জায়গায় নন পলিটিক্যাল, কোনো রাজনৈতিক কিচ্ছু নেই এর মধ্যে। সে আশারামবাড়িতে আমাদের যে একটা বুথ, 30 নম্বর বুথে, সেখানে গত যে মাস এবং শেষ যে রোববার, সেখানে যখন আমাদের কার্যকর্তারা, তাদের কাছে টিভিও ছিল না, মোবাইলে বসে ছ-সাত জন আমরা নিজেরাও দেখেছি, ওরা মন কি বাত অনুষ্ঠান দেখছিল। A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Bharat hakotorni montri bokhorok Sabka Saath, Sabka Vikas ni kokno uansugwino kok dal bidal samung bwtang naharjagwi tongo hwnwi BJP bodolrok bebakno thansa hwnwi bo sakha. Abono karwibo a salo North East ni development aborok montri bokhorokni bagwi wngo hwnwi sakha. আমরা national party ভারতীয় জনতা পার্টি, মোদিজি সবসময় বলেন যে আমরা সবাইকে নিয়ে চলতে চাই। বারবার উনি বলছেন সবকা সাথ সবকা বিকাশ, আর বিশ্বাস আর তার প্রয়াস। আমাদের কাছে কেউ অচ্যুত নয়। আমরা জাতি, জনজাতি, আমরা সবাই একসাথে আমরা চলতে চাই। সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। আমরা সবাই জানি 80-র দাঙ্গা, আমাদের এখনো মুছে যায়নি সেই ঘটনাগুলো। ওনাদের সময়ে ত্রিপুরাতে টেররিস্টের জন্ম হয় এখানে, আর আমাদের সময়ে এসে সেই টেররিস্টদের বিলীন আমরা করলাম। সেটাই হচ্ছে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এবং আমাদের যে গৃহমন্ত্রীজি যে ইচ্ছা, সেই কারণেই সেটা সম্ভব হয়েছে। শুধু ত্রিপুরাতেই নয়, নর্থ ইস্টার্ন জোনে প্রায় 11টার থেকে 12টা অ্যাকর্ড হয়েছে। আমরা যেখানে যেতাম, নর্থ ইস্টার্ন রিজনের কি অবস্থা ছিল, সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকে নর্থ ইস্টার্ন জোনের যে ডেভেলপমেন্ট, একমাত্র সেটা সম্ভব হয়েছে যে এই যে 12টা 13টার মতো যে অ্যাকর্ড হয়েছে, নর্থ ইস্টার্ন রিজনে যে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, তার জন্যই সেটা সম্ভব হয়েছে। আগে কখন কোন জায়গার বোমা ফাটবে, ডাইনামাইট ফাটবে, কেউ জানতো না। নিরীহ লোকদের খুন করা হতো, লাশ গুম করা হতো। এই ছিল পুরো নর্থ ইস্টার্ন রিজনের অবস্থা। আজকে মুখ্যমন্ত্রীদের যখন সম্মেলন হয় নর্থ ইস্টার্ন জোনের, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আগে সাতটা যে নর্থ ইস্টার্ন জোনের যে স্টেট ছিল, সেটার সাথে সিকিমকে যোগ করে আটটা রাজ্যকে north eastern region হিসাবে উনি অষ্টলক্ষ্মী হিসাবে তার নামকরণ করেছেন। অষ্টলক্ষ্মী, আটটা লক্ষ্মী, এখান থেকেই লক্ষ্মীর উৎপত্তি হবে, এখান থেকে জিডিপি যে বাড়বে, একমাত্র north eastern region থেকে সেটা বাড়বে এবং মেইন যে ল্যান্ড আছে সেখানে সেটা যুক্ত হবে। সেই দিশায় কাজ হচ্ছে। আজকে যেহেতু ওখানে আমাদের নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, ত্রিপুরাতে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, ডেভেলপমেন্ট হয়েছে, এখানে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আমাদের হীরা মডেল দিয়েছেন। হীরা model national highway, ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ে দিয়েছে আমাদের। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo GS Bipin Debbarma tei MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Lakai rwnairokni bwskango bithi chawi thwikha khoroksa bwrwi, thwinaini mung Moni Dotto. Patimung Bishalgarh Jangalia amchaini koktwma. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha amchaini kisaswk bororokni yago lakai naharmani Moni Dotto mungwi khoroksa bwrwi, abo hai kheno talbrumno interest rok rwui tongo. Phiyaba talbrumno interest rwui tongmani yagulo phano bono bini asol rwdi hwnwi borokno rang sanbaimani koktwma kasui phaikha. Abo hai kheno salnwi saltham romwi rang sanmani koktwma kasui phaikha. Patimungno tei thwinaini bwsla sai khwna rwkha, salnwi saltham swkang horo rang sanbainani phaimani jorao talnwi taltham jora rwdi hwnwi samani yagulo mungsa gosiya wngwi. Phiyaba borokni thani tei mungsa lama kwrwi wngma bai paithago a lakai rwnairokni bwskangono bithi chamani koktwma. Aboni yagulo paithago sakhamnogo tubujakha a bwrwino. Sakhamnogo sak naijagwi tongmani yagulo kwrak salo langma arimani koktwma kasui phaikha. মানে আমার মাসে কিছু গরু করতে মানে কিছু মানে টাকা আনছিল আর কি। কিছু টাকা আনছিল, মানে তারা বাইতে খালি ধমকি খালি, "আমার টাকা দেন, আমার টাকা দেন, নাহলে আপনার মাইরা লামু, আপনার ছেলের মাইরা লামু, আপনার হাজবেন্ডের মাইরা লামু, আপনার মেয়ে জামাই সবার আমি মাইরা লামু।" মানে খালি দুটো ধমকি। এবারে রাস্তার ভিতরে মানে আমারও মারার চেষ্টা করছে, আমার বাবারও মারার চেষ্টা করছে। আর আমার মারে প্রত্যেক দিন বাড়িতে, ফোনে, রাস্তাঘাটে যেগুলো পাইছে ধমকি, খালি ধমকি। কত টাকা আনছিল? প্রায় 4 থেকে 5 লাখ। কি কারণে আনছিল? 20% ছিল। মানে আমারে ধাক্কা দেব, তারপরে মানে আমার মারও ধাক্কা, মানে আমার যে মা, আমার মাও ধাক্কা দেয়া লইলে, আমারও ধাক্কা দেয়া লইলে, মানে এই বেসিসে টাকা কতদিন হয়েছে টাকাটা আনছে? এই 6 থেকে 7 মাস। মানে সুদে আনছিল? কিন্তু তারা সুদ দিয়ে গেছে মাসে মাসে, কিন্তু লাস্ট এই মানে 1 মাস ধরে মানে সুদ দিতে পারতেছে না। তো তারা বাড়িতে ধমকি, এবার আমারে ফোন করে ধমকি, আমার মারে ফোন করে ধমকি, রাত্রে বোধহয় 1টা 2টা ফোন করে ধমকি, রাস্তাঘাটে দেখলে ধমকি, তারপরে বাড়ির ভিতরে আমারে ধমকি আমারে। এরপরে কি করছে তোমার মা? কি করছে, মানে একদিন, মানে 26 তারিখ, 26 তারিখ রাত্রে প্রায় 10টা বাজে, তারা আমরা বাইতে এসে, তারা আমরা বাইতে গো, আমার তো যা টাকা আছে দেন, সব দেন। মা কো ওখানে কইতে দেবো, তো তোমরা আমার কিছু টাইম দাও, আমার 3-4 মাসে কিছু টাইম দাও, তোমরা আমি টাকা দিয়ে দেবো সব কিছু। তারা কোনো টাইম দিতাম না, আমার অখন টাকা অখন দেন। ও দেখো বাবা, তোমরা আমার যেমনি আমার প্রেশার দিছো, আমি তো অখন পারতাম না দিতাম। ও, কোথালে দাগ মেরে দেন গা। ও, তোমরা কিছু আমি মরতাম, ও ধ্যান না, দিন পারলাম না, বিষ খেয়ে দিন, ধ্যান না মরে। আর মাকে just একটা বিষের বোতল লইছে, লইয়া বলে তারা সামনেই খাই লইছে। তারপরে তারা লগে লগে ভাগ, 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 ভাগ। তারা লগে লগে তারা বাইর থেকে গেছে। কার থেকে টাকাটা আনছিল? এটার নাম হলো জয়দীপ দেবনাথ, তারপর হলো বাপি সাহা, তারপর হলো অভিষেক সিং, তারপর হলো অভিলাষ সিং। তারা কি একই বাড়ির লোক? হ্যাঁ, মানে তারা মানে চারজন তারা এক লগে থাকে তারা। তো এই তোমার মার নাম কি? মানে আমার মার নাম হলো মণি দত্ত। বয়স কত ওনার? আমার মায়ের 46। বাড়ি? আর হলো বিশালগড় জাঙ্গালিয়া। মারা গেছে কবে? মানে আজকে। পুলিশে জানাইছেন এই ঘটনা? হ্যাঁ, মানে আমরা থানা গিয়ে, আমরা বিশালগড় থানা গিয়ে আমরা জানিয়েছি। পুলিশ কারোর ধরছে এখনো অবধি? না। কি মনে হয়, তারা ধমকির কারণে কি এরকম? হ্যাঁ, তারা ধমকির কারণে, তারা ধমকির কারণে। নাহলে আমার মা মানে ভালো বুড়া মানুষ, আমার মা ঠাকুরের কাজ করে, ব্যাপারী। আমার মা মানে এমন কোনো চাপই নাই, খালি তারা খালি প্রেশার দেওয়া নেই। রোজ রোজ আয় আমারে প্রেশার দেয়, রোজ রোজ। ও আপনার ছেলেরে মারলাম, আপনার জামাইরে মারলাম, রোজ রোজ প্রেশার দেয়। তারপরে আমরা একদিন রাস্তায়, আমরা একদিন চাকু দিয়ে মারার চেষ্টা করছে। তারপরে আমার মাজন তারা কইছে, তারা কোনো প্রমাণ আছে নি? প্রমাণ থাকলে দেখাও। তারাও কি চাও তুমি এখন এই যে ঘটনা? আমি চাই আমার মা যে মরছে, আমি চাই তারা শাস্তি হোক। তারা কোনো Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai swi warjago sago dukhu mankha chwraino khobwi khorokba bororok. Patimung Donpur amchaini koktwma. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Koktwmani bisingtwi saimankha kwrak salo swi kobor warjagwi khorokba chwrairok sago dukhu mankha hwnwi. Patimung Donpur amchaio patimungni logi logino borokno twlangjakha sakam nogo. Asolo abo hai patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Tamoni hinmale salsani salono khorokba bororok swi warjagwi sago dukhu mankha. A patimungno rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. Paithak koktwma swijakmani joratwi swi warjaknairokno tabuk sakam nogo samani chagwi tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Sal 16 kwmajak tongmani yagulo nogo kiphilwi phaimani yagulo thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Phalguni Loskor, patimung Sunamura Dalia Loskor para amchaini koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha, lai thangnai sal 16 kwmajak tongmani yagulo nogo paithago nogo kiphil phaimani yagulo thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Phalguni Loskor, patimung Sunamura Dolia Loskor para amchaio. Paithago o nukhungni hamjwkno twlangjakha sakham nogo, phiyaba sakham nokni saknanirok o nukhungni hamjwkno thwikha hwnwi sakha. আমি এটার পিছনে দায়ী দিচ্ছি রাজেশ দাসকে আর রাজেশ দাসের বউকে। রাজেশ দাস আর রাজেশের বউ। সে কি করতো? হ্যাঁ, পাইপলাইনে কাজ করতো আমার বাড়িতে। কাজ টাজ করতো তো তাই তো। এছাড়া? এছাড়া আর কিছু না, এ মধ্যে সধ্যে আইতো টাইতো আমার বাড়িতে। এই আর কি। তো এই সমস্যা কদিন যাবত চলছিল? এটা আমি বলতে পারি না, আমি সেদিনই টের পেয়েছি। এই যেদিন গেছে। দীর্ঘদিন আপনার স্ত্রী কোথায় ছিল? দীর্ঘদিন, এই দীর্ঘদিন? এই দীর্ঘদিন তো আমি এফআইআর করার পরে এরা খুঁজে পাচ্ছি না। আজকে খবর পেয়েছি থানাতে তারা নিয়ে আনছে। আপনার স্ত্রীর নাম? আমার স্ত্রীর নাম হচ্ছে ফাল্গুনী বর্মন। কত বছর আগে বিয়ে হয়েছে আপনার? এটা আমরা বিয়ে হয়েছে আজ 14 বছর। আর আপনার ছেলে সন্তান রয়েছে কি? আমার মেয়ে একজন আছে। কত বছর হবে? 11 বছর। 11 বছর। অ্যারাউন্ড 10টা 15-তে মহিলার নাম ফাল্গুনী বর্মন, বয়স মোটামুটি 26 ইয়ার্স ওল্ড। সবাই যখন নিয়ে আসে, বলছে যে উনি এমনি অবস্থায় ছিল ঘরে এবং ওনাকে নিয়ে আসা হয়েছে হসপিটালে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা প্রাথমিকভাবে যা যা ট্রিটমেন্ট করা দরকার, সবগুলি আমরা চিকিৎসা করার চেষ্টা করেছি, কিন্তু যতটুকু দেখা গেছে মহিলা এক্সপায়ার্ড অবস্থায় ছিল। মহিলাকে এখানে ব্রট ডেড আনা হয়েছে। এর মধ্যে কি পুলিশ প্রশাসন কেউ কি আপনাদের বডি আনার সময় কি কেউ কি ছিল? পুলিশ প্রশাসন কেউ ছিল না, বাড়ির লোকজন ছিল, পাড়া প্রতিবেশী ছিল। আমরা পুলিশ প্রশাসনকে ব্যাপারটা জানিয়েছি, ওদেরকে আমরা জানিয়েছি ভারবালি এবং অফিসিয়ালি জানিয়েছি, ওরা সেই মতো ব্যবস্থা করবে। এখন মধ্যে পুলিশ প্রশাসন আপনাদের কাছে কোনো বিষয় নিয়ে কোনো ইন্টারফেয়ার করেনি নাকি? এখনো, আমরা জানিয়েছি, ওরা যথাযথ ব্যবস্থা করবে সময় মতো। ওদেরকে আমি জানিয়েছি, এই মুহূর্তে জানিয়েছি, বেশিক্ষণ সময় হয়নি, ওদের জানানো হয়েছে। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi nukhungni borokni bisingo nukjakha uanamung tei khakamung. Bureau Report, Chini Khorang. Arunachal Pradesh o Oturto 3.2 Mixed Martial Arts Tournament thwngwi gold medalist manmani yagulo hasteo kiphilwi sokphaikha Tripura Legends ni wngwi thwngwinai Sudip Jamatia. Kwraksalo hasteo kiphilwi sokphaikha hinkhe bono lamjak songnani bagwi BMM birkhung kholao thangwi sogwikha hasteni kwbangkuk lukurok. Abo hai kheno bono lamjak songnani bagwi thangwi sogwikha Rocky Murasing no khobwi tei kwbangma adongrok. Abo hai kheno Tripura Legends ni coach tei gold medalist Sudip Jamatia tamo sakha phaidi khwnawi laino tabuk. Tripura Legends chwng start khaimani 2021 ni simi September. Hwnkhe almost nearly 5 years wngnai tabuk bwskango. Hwnkhe tabuk jora chini team to aswk bosoro amateur mang thung tongmani. Hwnkhe bo khe chini first time semi pro chwng entry khaikha ta. Puila first Sudip Jamatia chini team ni simi. Chini team ni simi ya pura whole Tripura ni simi no. Hwnkhe semi pro, almost pro haino oro kono guard kwrwi, ekdom mane ekdom pro level ni ta oro. Hwnkhe bo this time o je thungmani bo ekdom tough opponent, ekdom excellent pura. Hwnkhe kaham team ni no strong tough opponent. Pura three rounds no pura complete khai thungkha borok. Kaham khe pura good show, good perform bai hwnkhe bono kaham kheno beat khaikha. Hwnkhe je this time Atutu 3.2 o motamoti aswk ni je fight ni bisingo motamoti nukjak thangkha, boni fight no joto se naithok wngkha jora o. Entertaining kaham wngkha ta. Bo state o no participate, Arunachal Pasighat o. Next step December o phai tongo, aphuru chwng thang phainai, abo wngkha Itanagar wngnai. Mane future o bumtwi achievement rok ta accept khai? Ha? Future o bumtwi achievement rok ta, mane tabuk to kaham no. Chwng chini to planning, jekhe phano chwng bono bo UFC rok han planning tongo. Hwnkhe chwng abo chwng step by step no, abo step by step khe chwng platform kotor ni simi kotor ma thangmano. Waisa bai to bahari maya hwnkhe hopefully tai 2-3 years ni bisingo chwng kotor platform o thanai international o. Kwbangma sport mane je thwngmung thwngmarokno hapang tei chubachu rok nugo, chubachu rok rwjakma nugo. Phiya ba yang haste hapang ni hoite ba ADC hapang ni hoite o nokni o je thwngmung rogo kunu chubamung rok mankha da husu jora? Actually, chini je thwngmungo chwng chini Tripura Legends ni simi no sponsor khai thangkha. Hwnkhe chwng phatarni simi kono chubachu sanjakya, hwnkhe chwng kono najakya ta. Ar jodi government hoite chubachu mankha norok tei bwswk develop khaimano? Last time o chwng, last time o chwng Mumbai thangphro, aphro Tripura ADC ni simi, ADC government ni simi, chwng aphro 50,000 sponsorship rwkha. Last time Mumbai thangphro, aphro hwnkhe to amateur thwngmani se, hwnkhe chwng this time to semi pro thangkha, hwnkhe completely chini team ni simi no sponsor khai thangkha ta. Jodi hapang no hoite chubamung mankha norok tei saka kaimano hinwi uansuk? Chubachu mankha khe to belai kaham kok abo. Abo kaisa athletic rokno inspire khaio, tei motivate khaio, support mankha khe kaisa abo different no feel khaio ta. Tor to wngmani hwnkhe Arunachal o wngo ta district. Mane every time no Arunachal o wngo, omo hwnkhe 3.2 version ta aboni. Mane part 3 tei duita match wngkha ta aboni pore. Oroni hoite, Tripura ni hoite koijon khorok bwswk participate khaikha? Oroni simi, mane Tripura Legends ni simi ang simi no participate khaikha ta this time. Hwnkhe tai bo state ni tai out of country ni bo tong? Out of country ni this time to phailiya, Delhi ni phaijak, Delhi ni phaijak, Uttarakhand ni phaijak, Himachal ni phaijak. Bo weight category ni? Ang to 70 kg light weight o thwngmani ta. Bo place, bo position, bo place? Actually, omo, obo to place rok ni ya match, omo to semi pro fight khaimani ta. Mane kaisa exhibition match type. Exhibition bo hinmaya. Tamni hinai khe abo to MMA to tournament type wngya ble, fight masa ni masa individual se wngo hwnkhe abo se. Ar future o bo tai bo jaga participate khainani korok uansukjagwi tong? MFN rogo, MFN ni like ang hwnkhe Brave FC, Brave FC rok like ang hwnkhe One FC, One FC ni like ang hwnkhe UFC. Abo khe ta. Khapurkha, tam bagwi hinmale eko tabuk je Sudip Jamatia, bo kaisa semi pro level aro thwngwi paikha, aboni se swkang bo kwbangma amateur level o thwngwi nai gold medal rok manwi phaijak. Hwnkha hwnkhe bini semi pro level tabuk Tripura ni wngwi no bono puila amtwi hai khe thwngnani sep mankha, hwnkhe bo aro winner wngwi bo phaikha, hwnkhe abo belai khe kaisa chini Tiprasa bosongni bagwi eba khe chini pura Tripura hasteni bagwi kaisa abo kok kaham. Hwnkhe aboni bagwi bono ang belai khe obo khainai, congratulate khainai. Aboni loge loge borokni je Tripura Legends pura team no ang congratulate khaina muchungo. And specially bini coach, je Amit Murasing bo ani mwnai bo kwlaio. Hwnkhe borok puilani simino je babe aswk kosto khainai, specially tabukni jorao chini Tiprasa siklarok je jagao kwbangma manwi hamya ba chamung hamya o kubulwi tongo. A jagao omtwi hai kaisa kaisa borok rokni chaitokmung bai kaisa naithotok bumung khaimani jagao hwnkhe chwng jotono kha phurthai. Hwnkhe aro sana kwlaio je Tripura Legends puila jephru academy chalu khaiphuru inauguration khaijak kha, abo chini bubagrani yaktwi inauguration khaijakmani. Hwnkhe bubagra puilani simino borokno jesuk mansak bini torof theke twi chubanani bagwi ba support khaini tongo, hwnkhe future o bo khainai hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe tabuk amo sudu bubagra simi ya, chwng joto Tripura hasteni chini borok rok amtwi hai kaisa kaisa sports rokno kha phurwi teibo aro involve wngkha hwnkhe chini dophani bagwi bo chanai hwnwi ang kha khaio. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. সড়ক পরিবহন ও মহাসড়ক মন্ত্রণালয়, এমওআরটিএইচ, গত 25শে ফেব্রুয়ারি 2022-এ একটি সরকারি বিজ্ঞপ্তির অধীনে hit and run motor দুর্ঘটনার শিকার ক্ষতিপূরণ প্রকল্প 2022 জারি করেন। প্রকল্পের অধীনে hit and run দুর্ঘটনায় মৃত্যুর ক্ষেত্রে মৃত ব্যক্তির পরিবারকে ক্ষতিপূরণ বাবদ সর্বোচ্চ 2 লক্ষ টাকা প্রদান করা হবে। আর গুরুতর আহত হলে ব্যক্তির ক্ষেত্রে ক্ষতিপূরণ বাবদ 50,000 টাকা প্রদান করা হবে। তবে এই সহায়তা পাওয়ার মূল চাবিকাঠি হল সময় মতো রিপোর্ট করা। 1 মাসের মধ্যে ঘটনাটি নিকটতম থানা বা সাব ডিভিশনাল ম্যাজিস্ট্রেটকে জানাতে হবে। Hit and run motor দুর্ঘটনার শিকার ব্যক্তি বা তাদের পরিবার অথবা ব্যক্তির আইনি প্রতিনিধির মাধ্যমে অবশ্যই সুনির্দিষ্ট অনলাইন ফর্মের মাধ্যমে ID proof, bank account details, hospital treatment bill ইত্যাদি সহ আবেদন করতে হবে সংশ্লিষ্ট জেলার claim inquiry officer যথা মহকুমা শাসক, এসডিএম এর কাছে। সড়ক দুর্ঘটনায় আহত ব্যক্তিদের দ্রুত হাসপাতালে পৌঁছানোর জন্য রাজ্য সরকারের পরিবহন দপ্তর 16টি basic life support যুক্ত অ্যাম্বুলেন্স আটটি পুলিশ থানাকে এবং বাকি আটটি fire and emergency service দপ্তরকে প্রদান করেছে। পরিষেবার সুবিধে পাওয়ার জন্য emergency call number 108 আর 112-তে যোগাযোগ করতে পারেন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. YTF ni damrokmung bai paithago mwthagwi tonjakha Damsora amchaini IGGL company ni gas pipeline ni samung. Jagathai naharjaknai lukurokno compensation rwjakya sak samung mwthagwino tonjaknai hwnwi sakha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni manjakmungo Tipra Motha tei CPIM bodol yakarwi 200 family ni 610 voters romkha BJP bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP bodolni wngmarok. Lakai rwnairokni bwskango bithi chawi thwikha khoroksa bwrwi, thwinaini mung Moni Dotto. Patimung Bishalgarh Jangalia amchaini koktwma. Haino hai swi warjagwi sago dukhu mankha chwraino khobwi khorokba bororok. Patimung Donpur amchaini koktwma. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Salchidok kwmajak tongmani yagulo nogo kiphilwi phaimani yagulo thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Phalguni Loskor. Patimung Sunamura Talia Loskor para amchaini koktwma. Arunachal Pradesh o Odhurto 3.2 Mixed Martial Arts Tournament thwngwi gold medalist manmani yagulo hasteo kiphilwi sokphaikha Tripura Legends ni wngwi thwngwinai Sudip Jamatia. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi kwraksalo TR071267 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaisa bosta Bangladesh hani bisra manwi khwnwi. Patimung Bilonia thana amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Bilonia thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hinwi. Patimungni koktwma mankha hinkhe no kwraksalo TR071267 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaisa bosta Bangladesh hani bisra manwi khwnwi. Patimung Bilonia thana amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Singh দুপুর আনুমানিক 2টা 15 মিনিট নাগাদ গোপন সোর্সের ভিত্তিতে বিলোনিয়া থানা চৌমুহনীতে শ্রীনগর টু আগরতলাগামী TR071567 বাস গাড়ি দেবনাথ ট্রাভেলস থানা চৌমুহনীতে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে সার্চ করে এগোতে কিছু বাংলাদেশি সামগ্রী, poppy, Bangladeshi made poppy আমরা সিজ করছি। এটা আনুমানিক 10টা কার্টন আছে, 10টা কার্টনে হয়তো এখন আমরা যদি কাউন্ট করি নেই, আনুমানিক 600-700 হবে প্যাকেট। কোন জায়গা আটক করা হয়েছে? বিলোনিয়া থানা চৌমুহনী। কোথায় যাচ্ছিল এগুলি? এটি শ্রীনগরের বাস আগরতলা যাচ্ছিল, আগরতলা বাস। এখন ওগুলো সিজ করা হয়েছে? হ্যাঁ। কাগজপত্র কিছু পাইছেন এর বিষয়ে? না, কোনো ডকুমেন্টস নেই। আর মালিক কাউকে? মালিকও পাওয়া যায়নি। Koktwmani bisingtwi saimankha o bijra manwi khwnwi Agartala phaising tubujagwi phaimani hinwi patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai bike malkhung khongnani thangwi manjakha khoroksa sikok mung Somir Das, patimung Konabon AC Colony amchaio. Tangsal horo bike malkhung khongnani thangwi manjakha khoroksa sikok mung Somir Das, patimung Konabon AC Colony amchaio. Paithago a sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok, patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Chintaram amchaio Sumila Organic Producer Company Limited ni twidulmung bai kwtal tangnok chengjakha. Manjakha EM Robindra Debbarma, Sumili Sub-Zonal Chairman Binoy Debbarma tei Hejamara Agriculture Superintendent Officer Bidasri Debbarma kosong. Aswk Sumila Organic Produce Company Limited swnamnani bagwi Chintaram amchaini kwtal tangnok swnamnani chengrijakha. Asalni panda manjakha Sumili Sub-Zonal Chairman Binoy Debbarma tei Hejamara Agricultural Superintendent Officer Bidajoy Debbarma kosong. Belai khe tongthokma sal tini je Sumili Organic Farmer Producer Company Limited, jeta ei Mission Organic for Value Chain Development in North East Region, mane jeta MOVCDNER hwnmani, o scheme ni aotaio jeta chwng company form khaimani omo Sumili FPC. Borokni kaisa as per provision of scheme, chwng oro kaisa collection center tongo swnamjaknai, hwnkhe tai kaisa hwnkhe processing center. Abo bo oro swnamjaknai hwnwi kaisa oro chwng Chintaram, Borkathalni Chintaram o chwng tini omo chengsa paikha. Hwnkhe omo hwnkhe je processing center hwnmani amo khai processing unit khai 18,75,000 takani kaisa estimated cost amo tangjaknai o rangni bisingtwi. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe collection center hwnkhe 11,25,000 ni bising tangjaknai. Hwnkhe omo hwnkhe hai je sudu organic produce rokno simi collection khainai borok kaisa company omo. Hwnkhe omo hai borokni hai Sumili ni kaisa company hai mane Tripura o kwbangma jaga no scheme ni under o company form khaijak tongo. Hwnkhe amo haino juda juda company je samung khainai amo haino borok bo khainai je Sumili rok tei borokni je registered 500 jon farmer tongmani borokni elaka o je organic produce je production tongmani amono collection khainai borok oro tubui nai, collection center tubui nai borok alka jaga o borok kisa dam bisi khe phalwi rohornai. Amo hai khe borok company profit barinai. Tei kaisa processing center hwnkhe bibhinno jaga ni je elaka o bo je organic rice production wngnai, specially mane scented rice production wngnai, hwnkhe tai jeta onno FPC bo jeta amo haino borok bo swnamnai tongo, production wngnai tongo, kintu ba aro processing center kwrwi hwnkhe borok o malno pai tubui oro borok processing khainai, oro packaging khainai, borok oro phalwi rohoi mano. Hwnkhe amo haini bagwi ekta sujug rwna bagwi borokno kaisa mane chini, mane department hoite kaisa government assistance amo rwjak kha scheme ni provision o. Khe belai kheno tongthogo tinini o salo. Omo hai kaisa processing je oro je collection, je oro kaisa center chwng organic farm ni bisingtwi je manmani, abo hwnkhe chini agriculture ni Hejamara AC ni under twi subdivision bisingtwi kwlaio. Omo hai Chintram hai jagao, omo hai naithok jaga je manmani bagwi belai kheno kaham. Tamoni bagwi kaham, sudu kaham simi ya, oro almost prai 14 ta VC o elaka chini o sub zonal under o. Hwnkhe o 14 ta sub zonal ni, ei, sorry, village committee ni bisingo kwbangma chini bororok, kwbangma chini agriculture ni, kwbangma organic manwi khlai laio. Jara jumia rok, borok mai kaio, mai o kwbangma dhoron, kwbangma mai, mai motom tongo, madubi tongo. Aboni loge loge hugo guria tongo, guria bo kwbangma podre pod guria tongo. Aboni loge loge chini kwbangma bororok hasing, swtwi, mogodam, Amtwi rok kwbangma khaio, abono borok tubui collection khlaiwi borok oro o kaisa abo sudu abo simi ya. Chini jara kheto khainai rok, hukbar belai khe hamjaknai hukbar khainai rok, borok bo bongni maino tubuwi kwbangma mai oro o mix khai phano khasa bai judi no tabuk je kwbangma maino judi ar mix khe rikha khe kino already a mai kino motomwi thango. Hwnkhe bazaro abo packet jatiyo khe jodi phalka hwnkhe kwbangma chini tabuk kheto khaiyawi no mai chai tongnai tongo, baireni mai mairum paisao. Kintu borok jodi abono ekbar duibar chakha hwnkhe obo kintu borok bazar jat khai manai, mane bazaro borok sell khai manai, kaham khe sell khai manai. Hwnkhe obo emon ekta point wngkha, yang gana o tongo Our Lady, obo anytime hoito tabuk 12 jora college wngwi mano, yang Tripura Academy abo bo tabuk 12 jora. Hwnkhe yang bo haino kwbangma tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi twrwk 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 jori khai khe oro bank rok, oro current ni kuno osubida kwrwi. Oro 33 KV ni sub center kotorma tongo. Aboni pore oro tabuk jara oro rubber grower rok, jara rubber khainai rok, bong bagwi bo oro tamo khaikha smoke house khlainai, mane podre pod. Oro kwrwngsa jaga phaikhe no kwbangma manwi no nuk manai jat oro center je khulukmani. Boni bagwi je uddog nanai chini Jamini babu, bishes khe chini SA saheb, bo belai kheno uddogi nakha, idaning kalo kwbangma jaga o no bo bini under o joto khlaimani, sudu o elaka simi ya. Oneke mone khlai nang Borkathal elaka simi na, nini Simna bo jebabe khaio, jebabe nini Hejamara bo jebabe khaio, Tomakari elaka jebabe khaio, Sunai elaka khaio, jotto jaga no soman tarelo khlainai bo kaham khai oro chwngno naikolwi tongo. Aboni pore chini oro sector office tongo, tabuk Purbo Noagaon Khumtia school gana o. Aro bo haino kwbangma chini somosya rok tongkhai krisok rokni. Aro tongo chini madam song tongo, chini sir song tongo, oro bo chini joto staff rok organic farm ni joto chini oro committee tongmani. Tabuk twrwk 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 ayang digi mangkin thang tongo, world se ayang digi thang tongo, organic farm digi thang tongo. Jebabe ruga rugi wngkha, a jaga tabuk borok naio, without nini kun fertilizer bai bade tamo bai khe chwng jeta ruk suknya jat, abo bai bagwi utpadon khaiman, abono borok tabuk try khlai ebong abo research bo choli tongo. Hejamarani Shimon Misni kokthum chini khorang. Kwraksalo Manik Debbarma mungwi khoroksa borok chibuk seler bai sukjakmani koktwma kasai phaikha. Aboni yagulo Manikno twlangjakha Hejamara sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha kwraksalo Manik Debbarma mungwi khoroksa borok chibuk seler bai sukjakmani patimung. Paithago bono twlangjakha Hejamara sakhamnogo. Paithago sakhamnokni saknainairokni chaitokma bai Malik Debbarma rapid. Paithago bono twlangjakha Hejamara sakhamnogo. Paithago sakhamnokni saknainairokni chaitokmung bai Manik Debbarmano mwthangwi narwk mankha Hejamara sakhamnokni saknainairok. Patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Ang to chibuk sukjagwi ma phaikha. Hor 11ta rogo sukjak khna. Hwnkhe man bisingtwi ang joto taratari no hospital o phaikha. Hwnkhe hai chini sasong chwng puila three test khaikha. Three test khaimani pore khe report o nukjakha. Kisa kham chibukni biskora. Buphuru sukjakmani? Buphuru chibuk sukjakmani? Chibuk sukjakmani 11ta ni time rok wngna. Buphuru sukjakmani? Koi tarikho? O, Sukubar ni no, koi tarikh sukjakmani no. Tini bai sal bwswk klai? Tini bai 4 din wngkha. 4 din wngkha. Amni yagulo nwng sukjakmani yagulo borok phai tabuk nwng sak kaham wngwi tongo? Hejamara ni hospital o phaikha. Amni yagulo doctor rok phaimani yagulo no kuno transfer khaina, refer khaina abo hai rok kuno saya da? Refer khaina borok to saliya. Bongoroni 10ta injection rikha. Three test khaimani pore wngkha manjakha, wngkha chibuk bis gwnang hinwi manjakha da. Tam chibuk hinwi sinijak abo? Green colour ni je chibuk. Borok sao, chini sasong sao, green colour ni, sobuj colour ni chibuk hinwi sata. Nono chini chwngkhe chibuk, uko chibuk selai hinwi. Chibuk selai. Acha, bahai uansuk nwng je a chibuk selai bai tini sukjagwi nwng kaham kwrwng wngwi tong. Bahai uansuk ki nwng abo bai sukjak kha khe banchi phaimani bahai uansugwi tong abo? Abo de. Iko chini sasong naiman bono chini sasong belai hambai ma rw aboni bagwi no. Ano kaham kwrwng naiman bagwi, kaham khe naiman bagwi. Aboni bono ang tabuk susto wngwi ma tongo. Tabuk se jora kuno osubida wngya? Osubida khe kwrwi kha tabuk. Nini mung khe? Ani mung Manik Debbarma. Ha? Manik Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Bodromoni para. Bodromoni para. 19 তারিখে রাত্রি 11টা নাগাদ আমাদের এখানে একটা সাপে কামড়ার পেশেন্ট এসেছিল। তো আমরা এই জায়গাতে আসার পরেই আমরা যেটা সাসপেক্ট করেছিলাম যে এটা একটা ভাইপার সাপের কামড় হতে পারে, যেটা একটু বিষাক্ত টাইপের থাকে। তো আমরা সেই অনুযায়ী আসার পর সাথে সাথে ব্লাড টেস্ট করি এবং ব্লাড টেস্টে আমরা যে 20 মিনিটের একটা টেস্ট করে থাকি, 20 মিনিট পরে দেখা গেল যে রক্তটা তখনও জমাট বাঁধেনি। তারপরে আমরা বুঝলাম যে সেটা তার শরীরে রক্তের সঙ্গে বিষ মিশে গেছে। তার জন্য আমরা সেই অনুযায়ী প্রায় 10 ইউনিট আমরা, 10 ভায়াল ASB, anti snake venom যেটা, সেটা আমরা ইন্ট্রোডিউস করলাম। তারপর আমরা তাকে ফলো আপ করি পুরো রাত। তারপর দিন সকালে আমরা আবার তার রক্তটা পরীক্ষা করি। তো দেখা গেল যে মোটামুটি জমাট বেঁধেছে, কিন্তু কিছুটা হলেও রয়ে গেছে তার মধ্যে আর। তারপর আমরা পার্শ্ববর্তী আমাদের জাজুবাজার হাসপাতাল থেকে আমরা আরো 7 ইউনিট ইনজেকশন এনে আমরা ইমার্জেন্সি আবার দিয়েছি এবং সাথে সাথে দেওয়ার পর মোটামুটি আমরা আবার 6 ঘন্টা পরে আবার টেস্ট করলাম। তো টেস্ট করার পর মোটামুটি কিছুটা জমাট বাঁধতে শুরু করে দিয়েছে। তারপর দিন আমরা কিডনি ফাংশন টেস্টও করলাম এবং ক্লটিং টাইম যেটা, মানে কত সময়ে রক্তটা জমাট বাঁধে, ওইটাও টেস্ট করলাম। তো ওই দিনও কিছুটা অংশ বেশি ছিল। তারপর গতকাল 1 তারিখে আমরা যেটা দেখেছি, মোটামুটি মানে কমপ্লিটলি নর্মাল হয়ে গেছে এবং আমরা মোটামুটি 17 ইউনিট দেওয়ার পর এই যে ভাইপার সাপের কামড়কে আমরা প্রতিহত করতে পেরেছি, এই যে ট্রিটমেন্টটা দিলাম। তো আমাদের প্রাইমারি হেলথ সেন্টারে আমরা চাই প্রত্যেক মানুষ যাদেরই সাপে কামড়ালো, এরা যেন তৎক্ষণাৎ আমাদের হাসপাতালে এসে এই ধরনের ট্রিটমেন্টগুলি পায় বা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে যে কোনো প্রাইমারি হেলথ সেন্টারে যেন যায়, কারণ আমাদের সব জায়গায় anti snake venom available আছে এবং পেশেন্টকে অতি সত্বর আমরা বাঁচানোর জন্য পুরোপুরি চেষ্টা করছি। Sir, your name? Doctor Bibhas Saha Roy is our PHC. Kwraksalo Tripura Livestock Development Department ni luajijakma bai Teliamura bwkhakste Hawaibari o kwtal constructed Assistant Director Habanok tei Pig Breeding Farm ni kwtal doglam phiyogwi rwjakha. Abai kheno salni panda manjakha Livestock Development, Fisheries and SC Welfare Montri Sudhangshu Das, Tripura Legislative Assembly MLA tei Chief Vigilance Kalyani Saha Roy no khobwi tei kuna adongrok. বছরে 6000 টাকা দেওয়া হচ্ছে। মুখ্যমন্ত্রী প্রাণী সম্পদ যোজনার মানে যে যোজনা রয়েছে, এই যোজনার মাধ্যমেও মানুষকে সরাসরি সাহায্য করা হচ্ছে। প্রত্যেকটি যোজনায় আমরা দেখছি, যেমন পশুপালন যারা করছেন, তাদেরকে বিভিন্ন স্কিমের আওতায় এনে তাদেরকে শূকর ছানা দেওয়া, মুরগির বাচ্চা দেওয়া, হাঁস দেওয়া থেকে শুরু করে তাদের খাবার দেওয়া, প্রত্যেকটি ক্ষেত্রে এই দপ্তর সরাসরি মানুষের সার্বিক কল্যাণে, বিশেষ করে মানুষের আয়কে, মানুষের রোজগারকে বৃদ্ধি করার জন্য এই দপ্তর এবং দপ্তরের আধিকারিক সহ প্রতি বছর অত্যন্ত আন্তরিকতার সহিত কাজ করে চলে। আজকের দিনে আমরা যে নতুন এই হাওয়াইবাড়ি ফার্মের যে ইনফ্রাস্ট্রাকচার আমরা তৈরি করেছিলাম, তার আমরা উদ্বোধন করেছি, যেখানে 3 কোটি 99 লক্ষ টাকার স্যাংশন আমরা প্রদান করেছি এবং তার মধ্যে টেন্ডার ভ্যালুতে সম্ভবত এটা 3 কোটি 88 লক্ষ টাকা ব্যয় করা হয়েছে। কি কি এখানে আমরা কনস্ট্রাকশন করেছি আপনাদের সামনে রয়েছে, আমাদের এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার আপনাদের সামনে বলেছে। এবং আমি মনে করি এই যে পরিকাঠামো নির্মাণের ফলে হাওয়াইবাড়ি ফার্ম কিন্তু অনেক বেশি শক্তিশালী হবে। Teliamura ni simi Ramani Kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Bijendra Monu Bru Songrongma Mothani luajijakma bai hasteni montri okrano kha kaham yapharmani misil khlaijakha. Manjakha Bru Songrongma Mothani GS Khonaram Reangno khobwi tei kubun adongrok. Aswk Bru Songrongma Mothani pujano holiday saklaijakmani bagwi hasteni montri okrano kha kaham yapharwi kaisa hambai rally khlaikha Bru bosongni joto lukurok. Abaino kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okrano joto Bru bosongni bwkhaktwi hambai yapharkha Bru Songrongma Mothani adongrok. তো মর্মাহত, ব্যথিত। আমাদের এই 1986 সন থেকে আমরা যারা হিন্দু বা সনাতন ধর্মাবলম্বী, এই Manabazar সংলগ্ন গভীর জঙ্গল তথা 1986 সনে আমরা একটা ফরেস্টের জায়গা এনক্রোচ ক্রমে আমরা লংতরাই মন্দির স্থাপন ক্রমে সেখানে লংতরাই পূজা পার্বণ করতাম তথা ত্রয়ী দেবদেবী শিব, পার্বতী এবং গণেশ, এই ত্রয়ী দেবদেবীকে আমরা পূজা করে সেখানে মন্দির স্থাপন করে রেখেছিলাম এবং আমরা দীর্ঘদিন সেটাকে আমাদেরকে পাট্টা প্রদান করার জন্য আমরা দাবি রেখেছিলাম, কিন্তু অদ্যাবধি আমাদেরকে পাট্টা প্রদান করা হয় নাই। পক্ষান্তরে সেখানে সেই সংলগ্ন বৌদ্ধ মন্দির থেকে শুরু করে মসজিদ থেকে শুরু করে এখানে অনেক জায়গা ইলিগাল ভাবে এনক্রোচ করা আছে। তাদের কাছে সেটাকে কোনো রকম উপেক্ষা করে আমাদের যে মাত্র 2 কানি জায়গা হবে আনুমানিক, সেই 2 কানি জায়গাকে কিছু স্বার্থান্বেষী লোক, কিছু অন্যান্য ধর্মাবলম্বী লোক, যারা সনাতন ধর্মকে যারা নীচ চোখে দেখেন এবং যারা সনাতন ধর্মকে সহ্য করতে পারেন না, তাদের ইন্ধনে আমাদের এই লংতরাই মন্দিরের প্রাঙ্গণে ওনারা মোটর স্ট্যান্ড করার জন্য একটা দুরভিসন্ধি এবং অভিপ্রায় চালাচ্ছেন। সেই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা তীব্রভাবে আমরা সেটাকে প্রতিবাদ করছি এবং মাননীয় ত্রিপুরা সরকার থেকে শুরু করে বিশেষ করে ডাইনামিক চিফ মিনিস্টারের নজরে আমি ইতিপূর্বেও বারংবার একটা আবেদন রেখেছিলাম এবং আজকে এই মহা র‍্যালির মাধ্যমে তথা আমাদের এই দীপ্ত র‍্যালির মাধ্যমে আবারও চিফ মিনিস্টার তথা ডাইনামিক চিফ মিনিস্টারের গোচরে জ্ঞাত করতে ইচ্ছুক যে এই যাতে কোনোভাবেই at any cost যাতে আমাদের এই লংতরাই মন্দিরের প্রাঙ্গণে এই প্রিমাইসে যাতে মোটর স্ট্যান্ড যাতে করা না হয়। Santra Bazar ni simi Bikram ni kokthum chini khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, langmani pohorno phaidi chwng khulumna, phaiya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের যৌথ উদ্যোগে সড়ক দুর্ঘটনায় আহত কোনো নাগরিককে গোল্ডেন আওয়ারে জরুরি চিকিৎসা পৌঁছে দিতে ত্রিপুরা সরকার এক গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নিয়েছে। গত 21শে এপ্রিল 2025 থেকে শুরু হয়েছে রাহবীর বা গুড সামারিটান প্রকল্প। এই প্রকল্পে যে সকল ব্যক্তি মোটামুটি 1 ঘন্টা